Leikashiya iwui yaonaobing, ithumna khon chingching eina khonda khaleiya ringkaphā Christmas rāshung kachang haira kho. Ithum ning kathar, wuklung kathar, khamashung kala manglā eina Jishu Khristali ngarokkhui khavai sāsa. Ithumwui wuklung sigui khongsai thāda Jishu Khristali khamong shomilaga, ithumwui wuklungli Jishu pamkhavai kā misa. Leikashiyabing, 2020, 2020 kumwui akhashi mang samkaphanga Christmas, Jishu kapharāwui birthday khanaowa sāda, ina nathum saikorali invitation hi pao khamalanna, invitation khamina, remind sālui kajina. Jishu Khristawui birthday khamayon hili Tangkhul Church Hyderabad na ngarānping haida khaleiya, kala churches khangateibingnala ngarānser haida khaleina. Kachichā church na, kachichāwui fellowship, kachichāwui group na Jishu Khristawui birthday, Jishu Khrista kapharā zimiksho mayon khavai langching sāhaida khalei, Jishu Khristawui manglāwui zatkhan, Jishuwui birthday khamayonli khipā long rāngai khala, khipā long rāra khala da arui ina khanaowa sāda nathumli kahona. Jishu Khristana, Varivarana yaokahoma akha sāda ili chishat khavai shirat kahai chi nathumli pao khamalan kho. Luke chapter 2 verse 15, 16 chili pākha, yaokahomabingna kazingraobingwui akhon chi shālaga, vaosa Bethlehemli, ithum Bethlehemli vaosa da athumna vālaga, Bethlehemli vālaga, Mary, Joseph kala sigui khongsaili chipet kahaiya anganao chili vālaga vākhorummi jida. Leikashiyabing, manglā eina ithum Bethlehemli vālaga Jishu Khristali vākhorumsa. Rālu, shitkasangabing, ali khorumsa da invite sāda khalei, nathumli invite sāda lei. Mi kayākhana church na seihā sākazak chaklaga manglāwui zatkhan khan khavai, Christmas mayon khavai, Jishu kapharāwui zimiksho mayon khavai ngarānhaida khalei hili khipā longna sakta phaningda lei, khipā long rākhavai khangarān sāda lei. Mikumowui birthday, nawui khamashita ngasotnaowui birthday, chang, akhavābingwui birthday na, chisi kachivana, i ngalāngzarda lei, i ot engagement leida lei, i ot kasak leida lei da na marāmara da va. Khanangnaiye, sifunaiye. Huikhami akhavāwui birthday khamayonli chak kasakda rālu, Jishuwui birthday mayon ngarumsa da hoda khalei akhon hi mashāthuakha, ningai mana haora. Khokharum laali 205 li, "O come, all ye faithful." Rālu, shitkasangabing, kathanglākta rālu. Bethlehem kha chili rāda rāyanglu, sigui khongsaili chipet haida leili chang. Leikashibing, Rālu, ali khorumsei. Rālu, ali khorumsei. Khrista chili. Morei huimikhavai kapharā Proho mingli khorumsei jida. Varewui tui chi okathuili rāya. Jishu Khrista okathuili rāpharāhaira. Nawui pheisā lupā lakh akha shimānhaoki kajiwui vang, Jishu Khristali malaihaosei kajila. Saklāk eina Jishu Khristana nali hoda khalei khon na mashāthumala? Ithum khokkha ningkasālaga Varivarāwui, Jishu Khristawui kapharā zimiksho phasā manglā ning tongtingda horsanglaga Jishu Khristali masotmisei. Jishu Khristali samphangkhuisei. Okathuiwui sinā lupā lanva guarantee maleimakho. Hungkhali shimānhaorakho. Mikumowui mirinva guarantee maleimakho. Jishu Khrista mazangakha mikumowui mirin akhama khi shoknikhala matheimana. Kha nana Jishu Khrista huikhamili samphangkahai chitharan, katang mavaila na makashimān mirin samphangra. Rālu, Jishu Khristawui kapharā zimiksho ithum saikorana khokkha ningkasālaga ringphālāk eina mayonrumkhavai sāsersei kaji hi ina nathum saikorali Jishu kapharāwui zimiksho mayonkida khalei hiwui last invitation nathum saikorali khamina.